The moon is right. The spirit's up. We're here tonight. And that's enough. Isabella, Downright, Down Perfect ta preparando un show di Pasco den colaboracion cu de Antilliaanse Kerstmarkt e aña aki. Conta nos di e show aki. Sigur, nos ta preparando algo hopi great e aña aki nos tin oportunidad pa nos haci nos di tres mode show, nos di tres edicion di mode show aki den Antilliaanse Kerstmarkt. E aña aki e ta un pasarela di e tema kerst. E muchanan nos por expect cu awor nan ta bin bisti na elfjes, na ice queens, na reindeers, tin diferente cos cu por expect di muchanan aki. Anto cu nos ta bay forma algo hopi bunita, un show hopi great, mas nos a haci tur bia. Down Right Down Perfect ta un organisacion cu ta haci evento, pero nos main focus ta mode shows pa muchanan cu Down syndrome, anto nos main priority ta pa tur mucha laga sinti nan mes safe, anto pa crea un environment di tur di nan tur ta welcome hunto. Cuanto participante tambe tin durante e edicion aki? Nos tambe tin ongeveer 5 participante pa e edicion di aña aki. Anto un persona cu ta bezig ta wak, cu por ser e of un conoci of un famia of un yiu cu tin Down syndrome tambe kier participa, esey ta posibel ainda? Pa e show aki no ta posibel mas, pero si nan lo por follow nos Instagram page Downright Down Perfect, nan ta mira tur upcoming events, nos ta buta aanmeldingen nan ariba, dus ora tin cos habri, paso nos ta bay tin proximo show, nan ta welcome sowieso. Dus ook pa participa, nan por gewoon tuma contacto? Si, nan por tuma contacto cu nos pa participa, anto si tin mas pregunta, nos ta open. Esey ta via di Instagram? Via Instagram, si. Mi ta laga abo, Isabella, pa invita nos comunidad pa join nos pa e proximo edicion di Downright Down Perfect durante di Antilliaanse Kerstmarkt. Sigur. Tur hende, bin wak e show dia 7 di december, di 2 or pa 3 or, na Broodfabriek. Anto follow nos Instagram page, Downright Down Perfect, pa mas edicion of pa tur info mas cu bin extra. The moon is right. The spirit's up. We're here tonight.